Empat sih, tapi nyak kéné ya, ran nyak tekek ya. Warna apa ya? Ini. Wow. Apa kejak banyak galang sendiri? Kejak, kejak banyak ya. Oh gitu, nah. Paling bangiling banyak galang. Mau nyampe nyak itu, nah. Oh gitu. Kejak di tengah ini seru aja kita. Seru nyak, menyesuaikan cahaya. Ini morong tuh. Tuh ya. Apa ya, sana ini, ini. Tuh, ini morong. Ini morong sini. Ya, nih. Peran kelem iji lah ya. Kelem iji ya. Oh, kan ini jangan di sini. Ah, jak nyepuh di tengah. Nyepuh. Kéngkén cara ngejang-ngejang tulis itu. Ngirim lah aku gambar-gambar jadi tulis. Ini story ya. Story lah. Story IG ya. Di YouTube, di Facebook ya. Ya, ya. Cara ini. Video nih di Facebook. Ini udah, ini kirim, jadi tulisan itu. Oke, ini udah. Oh, kan ini tinggal tulis. Oh, ini, ini, ini. Di Facebook lu. Facebook. Ini siapa kene? Iya. Story aja, story. Kita story sana. Si bapak, bapak itu sih. Postingan baru. Postingan baru, postingan baru. Nge-story apa nge postingan baru nih? Padahal gitu, ada bapak sing ngerti. Iya. Men postingan tuh, men story di nyinah ya. Men story, men postingan tuh di nyinah ya gitu. Ah, gitu. Nge dini apa nge dini? Dini, nyinah. Nyinah yang nepuk aja nak, nak, tuh. Men dini story ini tuh, tuh hari hilang ya. Oh, apa nyinah dini? Terus tuh. Ya biasa kan, bisa. Dia ilé di, Kak? Ilé di nak. Oh, iya, iya. Terus? Ini. Ini, ini apa betul ini? Apanya ini? Ini. Ini nasi, ini. Oh, ini edit. Edit. Oh, edit. Ini yang ini AS. Apa contoh? A, A. Ini apa yang hasil Balinya? Apa ya? Kurang dari itu. Ah, jadi. Terima pesanan hasil Balinya. Ya. Tempel. Nah, gitu, udah. Tempel, boy. Tempel, guys, tempel batu alam, Ada apa tuh alam tadi? Press, gitu. Press. Cok. Tempel ganti ya, huruf. Warna ganti, warna putih. Ayo, coba ini. Ini warna putih, huruf. Ya, ini dia muncul. Bilang, "Kéné biasa, kéné biasa, kéné." Ini lah. Berarti yang kéné. Oh. Jangan kéné, ini suruh muncul. Jangan, jangan musik, jangan. Ya, udah. Ya. Kita tidak bisa hidup itu, hidup. Ya, jangan, jangan. Misalnya kan, ya, biasa nih gini, no. Biasanya itu huruf kayak. Ini bisa huruf udah. Huruf, nah, jenis daerah huruf kayak gitu. Warnanya nanti warnanya, warna badangan. Badangan. Nah, coba di sini. Ngidang jam, ngidang gambar, ngidang. Jangan gambar, jangan apa, apa. Bisa, bisa, bisa. Coba, coba ulang. Buat selesai deh. Kirim nih, apa kene? Buat bang kirim. Oh. Terus masih simpan sebelah deh. Oh, masih simpan. Dan misalnya, dan nomor, dan Nomor A gitu udah lah. 5, 5. Nah, apa dah itu? Tempelan gitu. 25, 25. Proses penempelan. Menerima jasa, menerima pesanan untuk mempercantik rumah. Batu gini ya, batu bata press tuh. Nomor, nomor. Betul? Betul kan ya? 081 915. 15. 915 623 894 itu ya, saya nomor Pak. Saya ingat, saya usah apa nih, ini nomor. Oh, 900 9515. Ya. 623 894. Oke. Nah, lain nak simpang gang dan dia sih. Oh, publik cek dah. Untuk misalnya timpal gini nulis tuh. Mending artinya biarpun sing timpal lah kita nulis ya. Ya, ada Mas Cong gitu ya. Masuk saya masih gitu. Terus kan timpal. Nah, kayaknya ya sih itu ya. Oh. Iya, di Facebook gitu ya. Sudah sok punya anak ya. Bisa sih gitu. Mulai dulu ada kan. Man bak tu ngidang, bak foto tu, busangnya besik kan tu. Ha. Ngidang, bak foto ngidang. Tengah besik ngidang, aku dua so cepok ngidang. Apa ni bin kejap kan? Ni, kan ini. Iya. Sing dengan ya. Gitu, bener. Coba dulu, coba dulu. Ya, puasan tuh. Nah. Di sini dulu nih. Nah. Ini kecek gitu. Ayo, WA sing Facebook. Ini kecek. Terus itu. Nih, nih. Nah, nggak boleh kudo, nah, kena liu, liu, nah, liu, nggak, nah. Kan mesti ke sana tu. Ya. Yang cek boleh beberapa. Ini, ini kecek. Ini aku tak lagi kayak kena. Ini nah, ini si, nah, kayak kena semalu, ini semalu. Ini semalu kali nah, semalu. Ini cek ya. Ini cek. Dua, ini tiga, bawa ke kirim ke dukun ni. Ini, ini, sini. Ini. Nah, kene ini nah, lain, nah, lain. YouTube ini tuh. Tujuh. Sana sih paling ngidang raso lah sedang. Tuh video ngidang sih. Hah? Video ngidang sih. Ini gitu jalan. Nah, itu ini video ngidang. Ini video. Ini ngidang nih. Oke, nih. Tuh, ngidang video. Sing foto kan, Bu. Oke, ini kan jalan. Oh. Ini ada gini, ada ini. Nah, coba ini. Nah, huruf saya. Ini ada video. Ih, hilang ya? Ayo, terus, terus, terus. Ini, itu, ini. Itu udah nah untuk gen, angkat dulu. Berikutnya. Nih, berikutnya. Iya. Jangan tulisan, jangan tulis malu, jangan tulisan. Jangan tulisan apa sih? Ini kecek dulu, nah, kecek. Ini kecek deh. Edit. Iya. A tuh. Hah? A, A. jang tulisan ya. Apa jang né? Bén tulisan tuh tadi. Nah, dia apa bebas. Jasa mempercantik rumah tuh ya, nah, apa? Mempercantik rumah gitu. Mempercantik rumah. Ini cak deh. Pindah aja, jang. Pindah aja. Duur, jang, duur aja. Udah, tengah jang. Sing gini lagi. Ya, jang, jang dengan itu melodi, melodi. Aku kena gelaman lah, kena nyoba lu nih, coba lu, coba dingehang lu. Nih dingehang lu, coba lu. Kayaknya di bawah lu. Ya, betul. Kok ini banyak ngitung ke gaé tadi. Kuli, beli kuli. Ah, tuh, ini tuh. Alih nih, kuli, kuli, alih. Kuli, eh? Mau beli kuli lo. Nah, ini. Nih, cek nih. Ini di mana gitu? Tulis gitu. Ini. Oh, selesai dur. Ini tidak ada. Ini pindah dari ini turunan. Eh, udah betul. Ah, ya, ayo bawa deh. Bawa betul. Sudah, udah dihapus ini. Oke, semua. Bawa selesai. Oke, kita nih. Ya. Selesai. Ini? Aduh, payo buka besik nih warungnya bunyi. Oh, buka besik warung bunyi dia nih. Selesai. Isinya ya. Ai, mula buat soal video nih, mula buka nih besik warung bunyi ya gitu. Yang tulisannya apa kita? Nih, nih. Oke. Tuh, jangan WA gitu. Hubungi WA gitu lah. Hubungi. Jangan hal dulu nih. Hal jangan. Oh. Hubungi. Cek. Cek. Oke, kemana kita? Nih. Publik. Selesai. Ini kan ya, semua orang di dalam atau di luar Facebook. Kok onyang kita udah deh. Ini kan cuma di Facebook ini. Selesai. Ini, ini. Buku ben juga nih. Ayo kembali ya, ini posting ini. Nih? Nah. Ini nama harus kita tes tuh. Nah, gitu. Terus kita tak tuh, tempel sakit. Nah, keras malu ini. Keras malu. Oh. Facebook. Oke, gitu. Nah, bisa. Terusan. Ke Facebook dia kita, oh, ini saya ada pesan.